All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakkhawm simna leh T. Suanlian Tonsing leh a lawmte akipan la tualleng ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen dingin T. Suanlian leh a lawmte'n a sak Khenni Mangpha chih la i ngai ding uh. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Mercy Manlungmuani. COVID-19 hileng apan kivenbitna ding ngimna in Ukhrul District a khua sagih in amau khosung chiat lockdown koih dingin thupukna bawl uh. Lockdown August ni 21 in kipan ding a, 31 tan koih hi ding. Hiai hun sungin kho sagih, Ringgui, Sirarakhong, Phali, Tuinem, Somdal, Talui leh Ngainga te kikawmtuahna kikhak ding a, khosung kikawmtuahna banah kho polam a pawt leh khosung lut leng phallouh bikbek hi ding. Government of Manipur COVID-19 Control Room apan thusuak dungzuiin, a paisa dakkal 24 sungin mi nautang 55 leh Central Armed Police Force apan mi 56 COVID-19 positive ahihdan muhsuah hi nawn. Case thakte ahihleh, VRDL JNIMS apan 56, Imphal West RAT apan 13, Bishnupur RAT apan khat, Churachandpur RAT apan 10, Ukhrul RAT apan 10 leh Babina Diagnostic apan 21 hi ua, amaute COVID care facilities ah etkol in om lel uh. Zan mah in CAPF apan mi 66, JNIMS apan mi 15 leh CC Lamboi Khongnang khong apan mi 15 te RT-PCR test result negative ahih toh kitonin pawtsak in om uh. Tuni tanin Manipur ah COVID-19 positive case 4876 chiamteh hita. Damsuah 2885 omin, active case 1973 om lel a, a si mi 18 omta hi. Manipur Legislative Assembly a Honourable Member MD Fajur Rahim, kum 50 a upa leng a natna COVID-19 apan damsuah ta. Amah a damlouh sung teng home quarantine in kienkol hi. Goa Governor lui Satya Pal Malik zanin Meghalaya Governor thak dingin kichiamna nei. Meghalaya High Court a Chief Justice Biswanand Samaddar in oath of office and secrecy makaih a, hiai hun ah Chief Minister Conrad Sangma leh a cabinet member kihel uhi. Governor Tathagata Roy thakhengtu ding Malik in a genna ah, Meghalaya State dinmun a theihchianna din hun la zek lai ding a, state sorkar toh pangkhawm a state khantouhna dia panla ding ahihdan gen. Manipur a Congress Party MLA nga in a paisa August ni 11 in Congress Party apan kitawpna pia ua, zanin ruling party Bharatiya Janata Party zom ta uh. MLA ngate ahihleh Okram Henry, Oinam Lukhoi, Ngamthang Haokip, Paonam Brojen leh Ginsuan Haute hi ua. Amaute'n New Delhi ah zanin Manipur Chief Minister tel in BJP General Secretary Ram Madhav leh Vice President Baijayant Panda te mai ah kichiamna nei uh. Meghalaya ah zanin COVID-19 positive case thak 78 muhbeh hi nawn. Health Services Director Dr. Aman War in a genna ah, case thak 78 te lak ah East Khasi Hills apan 47, West Garo Hills apan 27 leh North Garo Hills banah East Jaintia Hills apan nih tuak hi'n gen. Zan mah in COVID-19 natna apan damsuah mi 40 om a, tuni tan a damsuah 725 leh active case 804 chiamteh hi lel. Nagaland ah leng zanin positive case 38 kibehlap nawn. Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom in a genna ah, zan a sample 615 test na lak ah, Dimapur apan 29, Kohima apan sagih banah Kiphire leh Wokha apan khat tuak muhsuah a om hi'n gen. Meghalaya a COVID-19 natna vei khat leng omlouhna district Kiphire ah zanin case masapen chiamteh hita. Tuni tan a Meghalaya a confirm case 3558 phata. Meghalaya a North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science, NEIGRIHMS ah plasma bank koih ding toh kisai NEIGRIHMS leh Meghalaya sorkar in ngaihtuah lel. NEIGRIHMS Director Dr. Prithwish Bhattacharya in again thuthaksai-te kianga a genna ah, plasma bank bawltu ding engineer te paina ding Guwahati leh Shillong kikal ngaihtuahsak dingin sorkar kianga a gelh thoh in ngetna pia a, plasma bank bawl zoh ahih phet chiangin bank a van zat dingte a zat dan sinsaktu ding engineer poimoh nawn ding ahihdan leng gen. Tu zinglam baihtak apanin Delhi NCR lak vuah nasatak in zu a, temperature degree Celsius 27 tungsuk. India Meteorological Department taklat danin, Delhi khopi mun tuamtuam ah ni nih sung vanging leh vuahpi kithuah nasatak zu lai ding hi'n IMD in gen. Cabinet in National Recruitment Agency, NRA, phutkhiak ding phalna pia. National Recruitment Agency in department tuamtuam, Ministry of Railways, Ministry of Finance, SSC, RRB leh IBPS a non-technical post, Group B leh C ading Common Eligibility Test makaih ding. Department tuamtuam a examination tuam chiat a sai hi nawn kei ding a, Group B leh C post a exam Common Eligibility Test neih hi ding a, hiai exam na a mark score te kum 3 sung set theih ding. Phualpi sorkar in National Recruitment Agency adingin dangka crore 1517.57 sanction bawl. National Recruitment Agency makaih Common Eligibility Test kum khat ah nih vei zel neih hi ding. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih uh hiai teng ahi. Tuin a banah T. Suanlian Tonsing leh a lawmte'n a sak Chiampel Lou chih la i ngai ding uh. Ka milian belin itna pek hi, nang lou dang hong kei. Tuan liau ka nunna su tui bang gom di, lailung ah na geu zou diam? Nang toh masuan kawm peuh leh, nei leh lam sum leh pai zong chi khang, na lungsim pumpi takpi toh non itna a dangte sang lunggulh zaw hi. Sim lei gua bang khin su, nun nop lam bang pak khawm di, sia lim lum bang sum hen. Genthei in muan za zo. Mi gel lungtuak ma chiang toh dong suan khawm ni. Haksat lunglimna ten hon buaisak ha. Khut kilen mai not ni, taksim thu toh tong chiamteh vuk bangin khauhsak ni. Sim lei a i nuntak sung, sihna lou ngal di bangin kikhen kei ni. Chiampel lou phual va bangin, kitna kiten ta hen. Nang toh masuan kawm peuh leh, nei leh lam sum leh pai zong chi khang, na lungsim pumpi takpi toh non itna a dangte sang lunggulh zaw hi. Sim lei gua bang khin su, nun nop lam bang pak khawm di, sia lim lum bang sum hen. Genthei in nuamsa zong, mi gel lungtuak ma chiang toh dong suan khawm ni. Haksat lungkimna ten hon buaisak ha. Khut kilen mai not ni, taksim thu toh tong chiamteh vuk bangin khauhsak ni. Sim lei a i nuntak sung, sihna lou ngal di bangin kikhen kei ni. Chiampel lou phual va bangin, kitna kiten ta hen. Sim lei gua bang khin su, nun nop lam bang pak khawm di, sia lim lum bang sum hen. Genthei in nuamsa zong, mi gel lungtuak ma chiang toh dong suan khawm ni. Haksat lungkimna ten hon buaisak ha. Khut kilen mai not ni, taksim thu toh tong chiamteh vuk bangin khauhsak ni. Sim lei a i nuntak sung, sihna lou ngal di bangin kikhen kei ni. Chiampel lou phual va bangin, kitna kiten ta hen. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thu belhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 veidam kikte tenbawl mai louin, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, Veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Hun om lai tengin, Leitung Pasian chih leh Chimnuai Vontawi chih la i ngai zom ding uh. Lai khun tung a sal ngam nawn lou, nek leh dawn sil leh ten ding zong e. Zan ni sua sim vai lou kuan, sun ni tang chim tu kawl tawi. A lim manpha zong ne ngam lou, ni khoi pan hui zong si ngam lou. Zum leh dai nawn vak lou maw. Leitung Pasian tun leh zua aw, nong itna leh nong lainatna, tepi omlou bangzah in lian hiam, hong thuk zou ngei kei ding e. Leitung Pasian tun leh zua aw, nong khualna leh nong deihsakna, lungdamna lianpi hong khong, pahtawina hong pia ing e. Nitak a lup kuan chiangin, siansim thu an bang hon maw. Zingsang chiangin ka khanlawh chiang, tui hon ngetsak thupha hon pia. Vaimang siamsil hong sinsa, sesum minthang hong zonsa. Singnuai gam mual sak leh khang a, khual sisan naisan luang e, chimtui bu nong tat lou. Leitung Pasian tun leh zua aw, nong itna leh nong lainatna, tepi omlou bangzah in lian hiam, hong thuk zou ngei kei ning e. Leitung Pasian tun leh zua aw, nong khualna leh nong deihsakna, lungdamna lianpi hong ko, pahtawina hong pia ing e. Ni soi kam. Ka minam, ka pianna, ka sisan, Zomi nam, Chimnuai Zo Vontawi. Ka pianna, ka khanggui a kisutna, kei a di, angtung huai zang e. Zogam lei, tunu melom sak di, Zo tate, i chitat di sam e. Zo malva, Zo dan leh Zo ngeina, Zo lau kha, kaitui bang kigawmna, a kibang zoulouhna thil khat toh kitel hial lou e. A kibang a thupi tampite gawm ding e. Tun sung kha ka piang lai hui kizom, Chimnuai Vontawite, sim leh mal a melmai gi bang i khian zo. Kaidang thei kon tang ngei sisan, ngeina leh kampaute, Zomi Chimnuai lai zom teng aw, chin zai la nung aw. Nop leh dak, kiuap leh kituakpih di, ka minam, ka sisan, ka nam ve, oh, kim leh pa. All India Radio Imphal. Zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n phatna la hoih taktak na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 minute 19 toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngaikhetu tengteng om nuam leh mangpha.